Ассаламу алейкум, қадырман көршілер, Хабарсыз 24 каналын қаталушылары, амансыздар бы. Сіздер менен бүгін чоғы жақшы бір аттарға дағы көе олауыз. Біз көрсетуші атты Ош обласы Карасу районына қарашты Учқын айлы. Тағырақ айтқанда Учқын мал базарына жақын жерде келі олтырауыз. Азыр сіздер менен чоғы бөлшіп көрес. Біздің атымызға дайыр болып түсініп тұр. Ошыл жерде азыр көе олауыз сіздер менен. Жашы қандай екен мұн? Жашын айтып кете тұрған болсақ, жашы 5 жашар екен. 5 жашар болса, 2 асы болып қалады достар. Көкіректерді амынандай, генен көкіректерді өн екен. Өзі бейік жоғын жолпысынан келген, бірок аяуай қимылдағандары шамдағай жақшы аттардан болып жадады. Қазір жақындан біраз көрелі, андан кейін чұрқағандарын да көрелісі. Бойы қанша шығып қалады кен бойы? Бойы 1.70-ке жақын. 1.70-ке барады кен. Сатушының айтысы бойынша. Сонда жерден кісіне көрсет өлі. Жанына келген болса, мен асылып тартылып қалады кемді. Ұлақта чауатасын ары азыр? Ұлақ чауатасын ары, чоң ұлақтарға, торпа ұлақтарға чауып жүрген екен. Ошал жақтан қой берші көрейлі. Ой, жақшы кен. Чұрқандарында сөз жоқ кен. Басқындарында біраз көрейлі. Дені сақ жақсы екен. Бұны қачан алғансыз, қанша бақтыңыз, қанша үйірге қойдыңыз, ұшылардан да айтып кетпейсіз кішіне? Бұл ат бізге ровно бір жыл болып қалды кегенде. Келіп жазға мал жәлі өтшіп кетті үйірге. Бір жыл үйірге қойдыңыз? Үйірге қойдық. 17 бе әменен жүріп келді. Жақшы қарады. Бұйыл ұлақа чауылды, қатырында чауылған кегенде. Бұйылда азы ұшылма меттілі ұлақа чауылып отады, ұлағы жақшы, гарантия ұлағы. Үйірі дағы бар, топқа кіргендері де жақшы. Мұна достар, сатушы өзі дағы біраз бізге малымат беріп өтті, ат бойынша. Айуай жақшы аттардың бір екен. Азыр ұлақта, дұшыл ұлақта да ұлақта жүрген. Түктен бұттарында біраз жараттары да бар екен, сіздерге толық көрсетіп кетейлі. Аттың жанында жүріп, ондай бастарында жақшы көрінген аттардан екен. Осында чоң аттарды мені алып ұлаққа барсан, өзінше бір рахат болып, өзінше бір көрікті болып жүрсен дағы. Жақшы кен, негізілі бұндай жүрішті емес, ұлақ аттарға, топтарға кіргендері де аяуай жақшы кен. Күшті аттардан десек тағы жарашат.
Ауырыптарында көре тұрған болсақ, ұлақ қалғанда ең албетті ары бері басыш керек, ауырыптар бұрылыш керек. Ошол жерлерін да көрсек. Аябай жақшы қимылдағандарында жақшы екен. Ордынан жылғандары аябай мен үшін жақты. Көрген кишиге дагы жағат болуш керек. Ну, достар, атты ешқандай сіздерге айтып сөйлегеннің деле керегі жоқ екен. Негізіле ат өзі көрініп, білініп тұрады. Аябай жақсы аттардың бірі екен. Породасын айтып кете тұрған болсақ, бұл азыр сатушымыз бір жылдан бері миниатюрамдайды, бірақ Орловский деп осындай сатушылардан алған екен. Алар айтқанда Орловский деп айтқан екен. Өзіңіздер көресіздер, сынап көресіздер, егер жаққан болса, мен сіздерге номер телефондарды көрсетіп кетем, ошол номерлерге келіп, байланышып, сүйлешіп, сатушы менен басын келішіп алсаңыздар болады, албетте. Мен сіздерге адрестерді айтып кетем, дағы бір жолы Ош обласы Карасу районына қарашты, Учкун айылында. Тағырақ айтып кете тұрған болсақ, мал базарға келген, ошол жерде. Ушул атты келіп тапсаңыздар болады. Атты сіздерге толы біле көрсеткенде болдық. Өзіңіздер дағы келіп қаласаңыздар ұлаға чағып көресіздер. Башқасында көресіздер. Егер сіздерде дағы ұшындай сатылучы аттар болған болса, мен сіздерге өз номерімі көрсетіп кетем. Ошол номерлерге чал байланшыңыздар. Сіздер үшін ардайым қызматта болауыз. Сіздермен Кабарчы 24 каналы болып жатады. Чоң аламан улактарга да чаап жүргөн экен. Торпок улактарга негизинен мына ушундай чоң аттарды алып чапсаңыздар аябай жакшы. Андыктан келиңиздер достор, мына ушул атты колдон чыгарбай алып қалыңыздар. Ар бир жарандарға ушундай аттардан буйрусун дейбиз. Сиздер менен ушул жерден коштошобуз. Кийинки чыгарылыштарга чейин аман туруңуздар. Сиздер менен Кабарчы 24 каналы болду. Салам алейкум, Кабарчы 24 каналын катталуучулары, урматтуу мусулман бир туугандар. Injust Travel компаниясы арзан баада Ош, Кувейт, Кувейт, Диддо багытында умра сапарына чакырат. Мадина шаарында 4 күн. Анын ичинде Масчудул Набабия, Масчудул Бакия, Масчудул Куба, Масчудул Кыбла, Тайм, Куран, Китеп, Басма канасы жана Угут тоосуна зиярат кылынат. Мекке шаарында 10 күн, анын ичинде Масчудул Харам, Масчудул Айша, Масчудул Ишаджара, Масчудул Джин, Мино, Муздалифа, Демарат, Арафат Майданы, Сабур Тоосу, Нур Тоосу, жана Рахмат Тоолоруна зиярат кылынат. Калагандарга Жидда жана Тоев шаарына зияраттар бар. Андан сырткары Замзам суу 5 литр, бут кийим үчүн рюкзактар берилет. Injust Travel компаниясынын кызматынан пайдаланыңыздар. Сиздер үчүн төмөндөгү номерлерге кайрылсаңыздар болот.